Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki uygulamamızda distilasyon yapacağız. Artık ayırma ve saflaştırma yöntemlerinde bir yerlere gelmeye başladık. İlerliyoruz. Yöntemleri öğreniyorsunuz. Artık her hafta anlattım. Ayırma ve saflaştırma yöntemlerinin tanımını yapmayacağım bu hafta. Bildiğinizi kabul ediyorum. Bu hafta dediğim gibi distilasyon yapacağız arkadaşlar. Hemen isterseniz konuya geçelim. Ondan sonrası uygulamanın ne şekilde yapılacağını anlatalım ve uygulamaya geçelim sonra da. Her sıvının bildiğiniz gibi bir buhar basıncı vardır. Bu buhar basıncı da sıcaklık arttıkça, basınç sabitse eğer ortamdaki, sıcaklıkla beraber sıvının buhar basıncı da artar. Ve sıvının buhar basıncı dış atmosfer basıncı da eşit olduğu anda kaynama olayı gerçekleşir. Madde buharlaşıp kaynamaya başlar. Bu noktaya da biz zaten kaynama noktası diyoruz. Şimdi kaynama noktasına etki eden bazı faktörler var. Bunlardan bahsedeceğiz öncelikle. Şimdi molekül ağırlığı arttıkça ilk olarak onu söylüyoruz. Molekül ağırlığı arttıkça bir maddenin kaynama noktası da artar genellikle. Burada da buna bir örnek veriyoruz. Etanol, metanol. Bildiğiniz gibi etanolde fazladan bir adet karbon var ve molekül ağırlığı daha büyük. Bakın burada da gördüğünüz gibi kaynama noktası metanole göre aşağı yukarı değil, tam olarak 13 derece daha fazla. İkinci bir bileşende polarite, daha polar maddeler, non-polar maddelere göre, daha doğrusu sıvılara göre, çünkü kaynama noktası sıvılar doğru biliyorsunuz. Daha polar sıvılar, non-polar sıvılara göre daha yüksek kaynama noktasına sahiptirler. Buna örnek olarak da etanol ve propanı verdik. Biliyorsunuz propan non-polar bir madde ve etanol ile arasında yaklaşık 120 derecelik bir kaynama farkı var. Etanol çok daha yüksek bir kaynama sıcaklığına sahip, polaritenin de büyük etkisi var, görüyorsunuz. Şimdi distilasyonun tanımını yapmış burada da. Ne diyor? Aynen okuyalım. Sıvıların ısı yardımıyla buhar haline dönüştürülmesi ve ardından bu buharın başka bir kapta toplanması suretiyle sıvıların saflaştırılmasına distilasyon diyoruz. Yani ne yapıyoruz? Isıtıyoruz. Buharlaşıyor. Burada soğutucudan geliyor. Başka bir kapta toplanıyor. Ve saflaşmış oluyor. Ayrılmış oluyor artık içindeki safsızlık neyse, başka bir sıvıysa veya ne varsa artık içinde. Bu işleme biz distilasyon diyoruz. Bu yöntemle saflaştırmaya. Bu yöntemle ne yapıyoruz? Kaynama noktaları farklı olan sıvıları birbirinden ayırıp saflaştırıyoruz. Yani bir sıvıyı aynı zamanda uçucu olmayan bileşenlerinden de ayırıyoruz. Yani dibinde bir tortu varsa o şekilde de sıvıyı buharlaştırıp alabiliriz. Yani buna örnek olarak damıtma diyor, distilasyon, damıtma aynı zamanda. Mesela deniz suyunu tuzdan arındırmada bir çeşit distilasyondur. Öyle de düşünebilirsiniz. Yani ama tabii en temel tanım bizim kullanacağımız kimyada kaynama noktası farklı sıvıları birbirinden ayırıp saflaştırma. Şimdi distilasyonun farklı yöntemleri var saflaştıracağımız sıvıya göre. Ne var? Adi basınçla distilasyon, şu an okuyamıyorsunuz sanırım. Fraksiyonlu distilasyon ve indirgenmiş basınçla distilasyon. Hepsinin farklı amaçları var. Hepsinde farklı dikkat edilecek hususlar var. Hepsinden bahsedeceğim şimdi size. Adi basınçla distilasyon böyle genelde daha uçucu ve kendi kaynama sıcaklığına dayanıklı. Yani kendi kaynama sıcaklığında bozulmayan maddeler için kullanılan distilasyon yöntemi. Ne işte bundan mesela çabukça ne geliyor aklınıza? İşte alkoller, hidrokarbonlar böyle, yağ asitleri küçük molekül olan, esterler gibi maddeler adi basınçla distilasyonla saflaştırılabilir. Ne olacak? Uçucu olacak. Bir de kendi kaynama sıcaklığına dayanıklı olacak. Çünkü bazı maddeler kendi kaynama sıcaklıklarında bozulabiliyorlar. Dikkat edilecek bazı hususlar var. Onlardan da bahsedeceğim. Önce düzenek şu. Onu bir görün. Bakın altta bir ısıtıcı var. Balonumuz kaynadıkça sıvı geliyor buradan ve burada toplanıyor. Şimdi buraya bir termometre yerleştiriyoruz doğal olarak. Isıyı sürekli kontrol etmemiz lazım. Direkt buharla temas edecek termometremiz ve o şekilde biz sıcaklığı sürekli kontrol edeceğiz. İkinci bir husus, sıcaklığı eşit şekilde dağıtmamız gerekiyor balona ama biz Becquerel'i kullanmadığımız için daha güvenli olması açısından böyle bir derdimiz olmayacak. Hot plate ısıtıcılar zaten eşit şekilde ısıtacaktır.
Ve tabii çok da acele etmeyeceğiz, yani sıcaklığı yavaş yavaş arttıracağız ve az alacağız maddeyi. Birdenbire almaya çalışırsak bozabiliriz, diğer maddeyi de kaynatıp içine karıştırabiliriz. Bunların önüne geçmek için yavaşça yapacağız, muntazam şekilde yapacağız. Bundan bahsettik. Isıtma mantosu eşit dağılması için kullanılıyor. Biz haklı kullanacağız. Balonu çok fazla doldurmayacağız arkadaşlar. Balonun en fazla 2/3'ü dolu olacak ama biz tercihen yarısını en fazla dolduracağız. Soğutucuya su bakın alttan olacak. Su girişi alttan olacak ve su çıkışı üstten olacak. Sürekli bir şekilde su akışı sağlanacak. Burada şöyle bir şey var. Biz bu haftaki uygulamamızda çok yüksek sıcaklıkta kaynayan sıvıları distilasyonunu yapmayacağız. Ama eğer 140-150 dereceden yüksek kaynama noktası olan sıvıları ayırmak isteseydik hiç bu su soğutma yöntemini kullanmamıza gerek yoktu. Zaten o havada anında soğuyacaktı. Ama biz tabii böyle sıvıları kullanmıyoruz. Biz daha güvenli olması açısından 70-80 derecede kaynayan sıvıları kullanıyoruz. Kolay nem kapıyorsa sıvımızda aynı zamanda karbon klorür kullanıyoruz. Ne için kullanıyoruz? Bildiğiniz gibi zaten bu nem tutucu bir madde. Evet, ondan sonra fraksiyonlu distilasyon var. Adi basınçta distilasyona biraz benziyor düzeni ama burada hemen fark etmişsinizdir. Bir ayrımsal damıtma kolonu var. Bakın burada böyle bir kolon var. Termometreyi de bunun içine takıyoruz. Karışım halinde birden fazla sıvının birbirinden ayrılmasında kullanılıyor. Aradaki temel fark da buradaki ayrımsal damıtma kolonu. Prensibine kaynama noktası farklı olan 2 tane sıvı var içinde veya daha fazla. Isıtıyorum. Atıyorum biri 70 derecede, biri 80 derecede kaynayan 2 sıvı varsa 70 derecede tutuyorum burayı. Tabii ikisi de biraz buharlaşıyor. Ne oluyor? Buharın kat edeceği yol uzadığı zaman daha uçucu olan sıvı üstte birikirken daha az uçucu olan sıvı aynı anda altta birikiyor ve üste gelen bu boru yardımıyla hemen kabında toplanıyor, ermeninde toplanıyor ama diğeri aşağıda kaldığı için aynen geri dönüyor kabın içine. İlk maddeyi tamamen bitirdikten sonra sıcaklığı biraz daha arttırıp diğerini de alabiliyorum. Bu şekilde sıvılarımı kademe kademe topluyorum. Yani buradaki ayrımsal damıtma kolunu kullanmanın amacı daha uçucu olan sıvıların üstte toplanıp gelmesi, daha az uçucu olanların buraya karışmaması benim istediğim sıcaklıkta. Yani burada da söylüyor, daha az uçucu olan balona geri dönüyor. Daha uçucu olan bittiği zaman sıcaklığı arttırıp onu da alabiliyorum aynı şekilde. Yani bu fraksiyon başlığı da deniyor aynı zamanda. Bir de son olarak indirgenmiş basınçta distilasyonum var. Bunu niye kullanıyorum arkadaşlar? Eğer benim madde kendi kaynama sıcaklığında bozuluyorsa o sıcaklıkta distilleyemem. Zaten kaynama sıcaklığına getirdiğim zaman bozulacaktır madde. Ne yapıyorum? Daha düşük sıcaklıkta benim bu maddeyi distillemem gerekiyor. Onun için de vakumluyorum. Vakumlandığı zaman ortamın atmosfer basıncı düşüyor. Ve benim de maddeyi kaynatmak kolaylaşıyor. Çünkü hatırlayın ne zaman kaynıyordu? Dış atmosfer basıncına eşit olduğu zaman maddenin buhar basıncı kaynıyordu. Ben düşürürsem dış atmosfer basıncını maddede daha kolay kaynayacaktır. Buna da vakum distilasyonu diyor. Böyle bir pompa var burada. Elektrikli olabilir bu. Su pompaları da var. Ama genelde elektrikli olur bu. Pompa çekiyor havayı ortamdan ve madde çok daha kolay bir şekilde kaynıyor. Tabii biz bu yöntemi kullanmayacağız. Ayrıca ne olabilir? Burada ek olarak mesela madde oksijenle temas ettiğinde bozuluyorsa reaksiyon ortamından azot gazı geçirerek de yapabiliriz. İnert bir gaz. Bu şekilde de bir düzeneği var. Tabii diğerlerine göre biraz daha karmaşık oluyor. Basıncını ayarlıyorsunuz. Ama tabii işinizi de kolaylaştırıyor. Isıyı düşürebiliyorsunuz. Daha düşük ısılarda rahatça çalışabiliyorsunuz. Daha hassas maddelerle çalışabiliyorsunuz. Konuyla ilgili vereceğim ön bilgi bu kadardı arkadaşlar. Şimdi de uygulamayı ne şekilde yapacağımızı anlatacağım. Ardından uygulamaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de distilasyon uygulamasını nasıl yapacağımızdan bahsedeceğiz. Nasıl yapacağımızdan bahsedeceğiz. 30 mililitre asetik asit ve 40 mililitre %95'lik etanolü karıştıracağız kabımızda.
İçine de 5 mililitre sülfürik asit ilave edeceğiz. Sülfürik asiti niye ilave ediyoruz? Katalizör olması açısından zaten siz de tahmin edersiniz ki. Ve 30 dakika boyunca geri çeviren soğutucu altında kaynatacağız bunları. Sonra ne yapacağız? Evet, ne olacak? Reaksiyona girecek bu maddeler ve ne olacak? Denklemi de zaten burada görüyorsunuz. Asetik asit, etanol, sülfürik asit katalizörlüğünde tepkimeye girdiği zaman etil asetat oluşacak. Biliyorsunuz hani daha öncelerde de görmüştünüz bizim kolonlarımızda ve İTK'larımızda mobil faz olarak kullandığımız heksanetil asetat karışımı vardı. Etil asetatın sentezi bu şekilde yapılıyor. Bu bir denge reaksiyonu arkadaşlar. Reaksiyon bittiği zaman 30 dakika kaynattığımız zaman bu ikisini asetik asitin biraz fazlası olacak kapta. Etanolün bitmiş olduğunu varsayıyoruz. Yani teorikte etanol bitecek. Sülfürik asit katalizör olduğu için biraz kalacak. Ve reaksiyon sonunda ne olacak arkadaşlar? Elimizde etil asetat aynı zamanda ortaya çıkan su olacak. Bu tabii reaksiyonun ilk aşamasıydı. Bunu sentezledik. Ondan sonra bir de distilasyon aşaması olacak. Yani bu sentezli distilasyon aşamasında da ne olacak? Burada görüyorsunuz etil asetat. Hemen bakın. Asetik asitin kaynama noktası yüksek. Etanolün çok da farklı değil etil asetattan ama etanolün zaten ben bitmiş olduğunu varsayıyorum. Yani bitecek etanol çünkü asetik asitin biraz fazlasını koyuyoruz. Etil asetatın 77 derece, suyun 100 derece. Biz aşağı yukarı 80 derecede tutarsak termometrenin değerini, buradan sadece buharlaşan tek madde, yani yukarı kadar ulaşan tek madde ne olacaktır arkadaşlar? Etil asetat. Etil asetatın buharlaşacak, soğutucuda soğuyacak ve tekrardan yoğunlaşıp benim kabımda, ellerimde, beherimde artık neyse toplanacak. Böylece ne olacak? Sudan ve kaptaki asetik asitin fazlasından ve sülfürik asitten ayrılmış olacak. Şimdi benim iki kabım var. Bir ilk distilasyonu yaptığım kap, bir de ürün topladığım. Ürün topladığımda sadece etil asetat olmasını bekliyorum. Buraya gelecek. Benim distilasyon kabımda da ne kalacak? Bir defa asetik asit kalacak. Su kalacak. Suyu da almayacağım çünkü suyun 100 derece kaynama noktası biliyorsunuz. Ve etanol bitmişti. Katalizörüm kalacak. Katalizörüm neydi? H2SO4. Sonuçta da etil asetatı saf bir şekilde elde etmiş olacağım. İsterseniz şimdi uygulamaya geçelim. Ondan sonra sonuçlardan bahsedelim. Ve en sonunda size raporları ne şekilde yazacağınızı söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk düzeneğimizi kurduk. Az önce de anlattığımız gibi iki aşamadan oluşacak bu haftaki deneyimiz. İlki sentez olacak. Böylece ikinci dönem yapacağımız sentezlere de bir giriş niteliği taşıyacak sizin için. İlk önce gördüğünüz geri çeviren soğutucu altında, bakın şöyle bir düzenek. Etanol ve asetik asitten sülfürik asit katalizörlüğünde etil asetat sentezleyeceğiz. Nasıl olacak? Bakın ben size düzeneği göstereyim kısım kısım. Altta bir adet ısıtıcımız var. Su banyomuz, balonu içine oturtacağımız termometreyi şöyle net gözükecek şekilde 85 derece aşağı yukarı biraz daha ısıtacak. 90-95 arası olacak ama bizim için bu ısı da yeterli. Sporumuz var gördüğünüz gibi soğutucuyu tutan. Soğutucumuz burada, su girişi anlattığım gibi arkadaşlar. Musluktan geliyor soğuk su ve alttan soğuk su girişi oluyor, üstten su çıkışı olup tekrar geldiği yere gidiyor. Balonu da alta oturtacağız ve reflaks olana kadar reaksiyonun devam etmesini, reflaks olduktan sonra da 30 dakika kaynamasını isteyeceğiz. Size sonra malzemeleri göstereyim. Reaksiyon balonumuz burada arkadaşlar. Reaksiyon balonumuzun içine maddelerimizi koyacağız. 40 ml etanol, 30 ml asetik asit. Burada da arkadaşlar grez yağımız var. Ne yapacağız? Balonun iç yüzeyine ve özellikle soğutucunun şöyle şu dış şilif tarafına bunu süreceğiz ki daha sonra ısındığı zaman genleşmenin etkisiyle sıkışmasın, rahatlıkla çıkartabilelim. Böyle su bazlı bir grez kullanıyoruz. Ondan sonra balığımız var. Balığı da karıştırması için, reaksiyonun eşit bir şekilde yürümesi için kullanacağız. Ondan sonra zaten 3 tane maddemiz var. Asetik asit, onun için bir puar koydum buraya.
etanol yine %95 saflıkta ve sülfürik asit. Sülfürik asiti buraya koydum ama sülfürik asitin kapağını çeker ocağın içinde açacağız. Çeker ocakta yapacağız bunun alımını. Tehlikeli madde olduğu için biliyorsunuz. İlk basamak için düzeneğimiz bu kadar. İsterseniz şimdi gelin bunun uygulamasına geçelim. Ondan sonra reflux olana kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce etanolümü alıyorum. ...40 mililitre etanol alacağım. 25 mililitrelik pipetim var şu anda. Şöyle bakayım. Evet. Bir 15 mililitre daha alıyorum. 40 mililitre etanol aldım, hemen kaldırıyorum. 30 mililitre de asetik asit alacağım. Evet, sirke kokusu şu anda geldi. 1 Bu arada geçen hafta bazı arkadaşların puan kullanma ile ilgili hala sorun yaşadığını gördüm. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, puan nasıl kullanılır size bahsedeceğim şimdi. Şimdi önce bir çıkaralım pipetten. Bakın, puan normalde bu şekilde şişik halde. A yazan yere basıp sıktığınız zaman içindeki havayı boşaltır. Ardından takarsınız pipete. Şöyle bir saniye. A'ya bastığınız zaman havayı boşalttınız. Burada S'ye bastığınız zaman da sıvının içine sokup tabi dibine de değdirmeden çeker. Eğer fazla çekerseniz E'ye bastığınız zaman da fazla çektiğiniz kısmı bırakır. Daha sonra boşaltmak istediğinizde de getirir E'ye basar, tamamını boşaltırsınız. Bunu söylüyorum çünkü bazı arkadaşların sıkıntı yaşadığını gördüm gerçekten de. O yüzden açıklama yapma gereği duydum. Evet, balığımızı da içine atıyoruz. O sırada grezimizi de sürelim, hazırda beklesin. Tamam, termometre işimiz bitti. 90 derece sıcak su banyomuz. Şöyle grezi iyice yedirerek yanlarına da sürelim. Hatta biraz daha alalım, az oldu. Şu şekilde. Tamam. Bu kadarı yeterli olacaktır. Şimdi sülfürik asit almaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, sülfürik asiti çeker ocak altında aldım. Şimdi şöyle yavaşça, hafif de çalkalayarak, hepsini birden dökmüyorum ki aniden ısınmasın. Şöyle eşit şekilde dağılacak şekilde. Bir yandan da hafif hafif çalkalıyorum. Çünkü sülfürik asit gerçekten tehlikeli olabilir arkadaşlar. Korkmanız gereken asitlerden hatta. Önlem almanız gerekiyor. Mutlaka çeker ocakta çekmeniz gerekiyor bunu. Şöyle koyuyorum. Evet, artık içinde ne var? 40 mililitre etil alkol. Isındı bile şu anda. 30 mililitre asetik asitim ve 5 mililitre de katalizör olarak kullanacağım sülfürik asit var. Şimdi yerleştiriyorum buraya. Evet. Güzelce tam ortasına yerleştirdik. İçinde de şöyle 200-210 devirde balığı çeviriyorum. Reflux olana kadar bekleyeceğim şimdi arkadaşlar.
Reflux olduktan sonra da yarım saat boyunca reflux pozisyonunda kaynayarak bekleyecek. Evet arkadaşlar, şu anda kaynamaya başladı ve reflux da oluyor. Şu anda reflux olayı, şuradan soğuyan damlaların indiğini görüyor olmanız lazım. Burada gözle görünüyor, bilmiyorum kamerada ne kadar çıkıyor. Ara sıra ince böyle saydam damlalar kenardan aşağı iniyorlar. Soğudukça yukarıda. Şöyle bakın, şurada bir hareket var. Tam orta noktada. Evet. Sanırım şu an algılayabiliyorsunuz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bakın orada bir hareket var. Damlalar aşağı iniyorlar yavaş yavaş. Reflux'ın başlama saatini not ediyorum arkadaşlar. Ona göre de yarım saat boyunca bu şekilde reaksiyonun yürümesini istiyorum. Şimdi yarım saat boyunca bu reflux'ın gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Evet, düzeneğimiz saat gibi işliyor arkadaşlar. Şu anda çok güzel. Bakın soğutucumuz. Şu anda su beyaz borudan geliyor aşağıdan ve yukarı çıkıp kırmızı borudan da tahliye oluyor. Kaynama işlemi devam ediyor. Aşağı yukarı reflux başlayalı 10 dakika oldu. Ve hala görüyorsunuz devam ediyor. Yani bakın bir tane daha damla geçti şimdi. Bu şekilde yavaş yavaş gerçekleşecek. Düzeneğimiz de bu şekilde. Net görmeniz açısından bir de şöyle çekeyim. Unutmayın arkadaşlar, bu distilasyon düzeneği değil. Şu anda sentez yapıyoruz. Etil asetatın sentezlenmesi gerçekleşiyor. Size tahtada da reaksiyon denklemini göstermiştim. Bu bir denge reaksiyonu aynı zamanda. Etanol bitene kadar devam edeceğiz. Etanol de aşağı yukarı zaten reflux olduktan 30 dakika sonra bitiyor. Ondan sonra etil asetatı distilleyeceğiz. Yani daha distilasyon işlemi başlamadı. Evet arkadaşlar, şimdi de sentez düzeneğini kaldırdık. Distilasyon düzeneğini kurduk. Bakın altta ısıtıcı ısıtmaya devam ediyor. Burada dikkat edeceğim bir detay var. Termometre koydum buraya, görüyorsunuz. Tam buharlaşmanın olduğu kısma gelmesi gerekiyor ki ben oradaki buharın sıcaklığını ölçebileyim. Bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın yine su girişi. Su geliyor, alttan giriyor. Boru boyunca devam edip kırmızı borudan tahliye oluyor. Burada benim işte sentezi yaptığım kabım var. Oradan distillenecek, buharlaşacak ve soğutma borusunda soğuyup benim destilat kabımda burada toplanacak. Şu anda henüz daha yeni başladığımız için reaksiyona toplanan bir şey yok. Zaman geçtikçe, ilerledikçe benim sonuç balonumda sonuç ürünüm, yani neydi? Etil asetatım toplanacak. Çünkü şu anda balonun içinde ne var? Ben biliyorum ki asetik asitin fazlası, sülfürik asit var katalizör olarak ve su var. Hepsinin de kaynama sıcaklığı 100 derecenin üstünde. Ancak benim etil asetatım 70 derece civarında, 77 derece civarında kaynıyor. 80 dereceye getirirsem ben etil asetatın hepsini kabımda toplayabilirim. Şimdilik düzeneğim bu şekilde. Şöyle net görmeniz için uzaktan da göstereyim. Bakın alttan su giriyor. Boru boyunca devam edip kırmızı borudan çıkıyor. Burada buharlaşan soğuyup gelecek ve küçük olan balonda birikecek. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda distilasyon başladı. Bakın burada damlaları görüyorsunuz. Bakın şuraya geliyorlar. Termometremiz de aşağı yukarı şu anda bakalım. Evet, 70 dereceye, 70 derece kadar sıcaklıkta. Burada kamerada çok net anlaşılmıyor olabilir ama ben mümkün olduğunca net şekilde çekmeye çalışacağım. Şöyle yapsam. Evet. Damlaları görebiliyor musunuz? Şöyle. Yani şurada daha net görülüyor şu. Bakın bir kısım daha geldi bu tarafa. Şu an ince boruda. Buradan ilerliyor. Bunları göremiyor olabilirsiniz ama şuradaki damlamayı göreceksiniz arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş damla damla geliyor. Şuradan şu borunun içinden akıp şu anda toplanmaya başladı. Böyle bir süre 70-75 80 derece en fazla civarında tutacağım sıcaklığımı. Zaten 80 derecede sabit olduğum halde sıvı gelmemeye başladığında anlayacağım ki benim balonumdaki etil asetat bitti. Şu anda gelmeye devam ediyor.
Evet arkadaşlar, şu anda bakın artık buradan balona herhangi bir şey damlamıyor. Burada da artık buharlaşmıyor. Çünkü ısıyı biz sabit tuttuğumuz halde içindeki etil asetat bittiği için artık bakın burada herhangi bir damla görünmüyor. Çünkü etil asetatın tamamı buradaki ikinci balonumda toplandı. Bakın siz de şöyle görebilirsiniz. Ne buradan akan bir şey var, ne de buraya damlayan bir şey. Benim ilk balonumdaki şöyle etil asetatın tamamı, yani buradaki etil asetatın tamamı ısıyla beraber buharlaştı ve şimdi benim balonumda toplandı. Ben de tabi hemen hot plate ısıtıcımı kapatıyorum. Artık benim bu kapta almak istediğim bir şey kalmadı. Ne var burada? Tekrar ediyoruz. Videoda da birkaç kere söyledim. Reaksiyon esnasında oluşan suyumuz, asetik asitin fazlası ve sülfürik asit var. Etil asetatın tamamını başarıyla ikinci balonumuzda toplamayı başardık. Şimdi bu balonu buradan alacağım. Evet arkadaşlar, artık baştaki distilasyonu yaptığım balon burada. İçinde balığıyla beraber. Bunu artık dökeceğim ben atık kutusuna. Tabii içindeki balığı almayı unutmayacağım ondan sonra. Bununla işimiz bitti. Ve sonuç olarak arkadaşlar etil asetatımızı da saf bir şekilde elde ettik. Aşağı yukarı 30 mililitre kadar bir etil asetat var burada. Zaten şu anda kokusundan da anlaşılıyor. Bir etil asetat kokusu geliyor. Siz de laboratuvarda fark edeceksiniz. Deneyimiz başarıyla sonuçlandı. İsterseniz şimdi de raporu nasıl yazacağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, artık sona geldik. Uygulamamızı gerçekleştirdik. Ben distilasyonu size anlattım. Prensiplerinden bahsettim. Şimdi son olarak deneyi bitirdikten sonra nasıl rapor yazacağımıza geldik. Şimdi ilk önce raporda sizden istediğim distilasyon nedir? Distilasyonu bir güzel tanımınızı kendi cümlelerinizle yapmanızı istiyorum. Bazen föyden alıyorsunuz. Ondan sonra raporu veriyorsunuz. Niye puanım kırıldı diye soruyorsunuz. Ben föydeki açıklamanın aynısını görürsem not aldığınızı, oradan puanınız kesilir arkadaşlar. Kendi cümlelerinizle açıklayın lütfen. Arkadaşlarınızla beraber yapabilirsiniz deneyi ama raporlarınızı bireysel yazacaksınız. Ona da dikkat edin. Yani ondan sonra diyorsunuz hocam raporda niye puanım düşük çıktı? Ama siz aynısını yapmışsınız. Olmaz. Herkesin kendi cümleleriyle baştan yapması gerekiyor. Distilasyon amacı nedir? Neden yaparız? Distilasyon çeşitleri nelerdir? Zaten konu anlatımında size biraz bahsettim. Videonun başında ne çeşit distilasyonlar vardı? Ne farkları vardı birbirlerinden? Ondan sonra deneyin yapılışı. Deneyi ne şekilde yaptınız? Önce hangi basamağı yaptınız? Sonra hangi basamağı yaptınız? Neden böyle yaptınız? Deney düzenekleri, 2 tane deney düzeneği kurduk hatırlarsanız. Ben sizden ikisini de çizmenizi istiyorum. Çok güzel bir çizim olmak zorunda değil ama su girişi, su çıkışı, balon, ısıtıcı hepsinin görünmesini istiyorum. Ondan sonra reaksiyon denklemi. Basit bir reaksiyon denklemimiz var. Zaten sen şekil çizmenizi istemiyorum. Burada zaten halkalı bir sistemimiz yok. Reaksiyon denklemini yazmanızı istiyorum. Bir denge reaksiyonumuz vardı, bir katalizörümüz vardı. Videonun başında hep bahsettiğim şeyler. Dikkat edilecek hususlar, deneyde birkaç noktadan bahsettim. Dikkat etmeniz gereken hususlar vardı. Bunlardan kısaca bahsedebilirsiniz. Mesela maddelerin kaynama noktalarını yazabilirsiniz. Onlar üzerinden bir yorum yapabilirsiniz. Son olarak da tartışma kısmı. Ne öğrendiniz, ne anladınız, ne sonuç elde ettiniz? Onları yazmanızı istiyorum. Distilasyon deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Rapor nasıl yazacağımızı da anlattım. Ve böylece bu haftaki uygulamamızın da sonuna geldik. Haftaya bir dahaki uygulamamızda görüşmek üzere.